Язы каргалар канат осында алып килә дип уйлагандар. Шуның өчен беренче кар эреп бетеп, күләвектәр ага башлау менән башкорт халкы карга бутка бәйрәме үткәргәндәр. Моның өчен өйләр буенча йөреп, тоз, май, ярма йыеп, каргалар кайту хөрмәтенә бутка пешергәндәр. Һәм бутка пешкәнче уйнап, көлеп, йырлап, бергә күңел ачкандар. Шуңа Кояш көлеп тора безгә, гөлләр шаулыйлар, елгалардан билләр ага, диңгез янына. Яшь, яшь, яшь китә, тәҗемеш тывал, тәп, тәп, тәп үтә, ә, ә, тамчылар. Яз килде, яз килде, сыерчыклар килде, күрәш каршы килде, кошлар килде. Сабысы, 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 кем тора безгә? Һаумыһыгыҙ, һаумыһыгыҙ, балалар! Осрашыуға беҙ бик шатбыҙ. Һөйләп ебәрегеҙ, ҡоштар, ҡайҙарҙа булдығыҙ? Һөйләп ебәрегеҙ, ҡоштар, нимәләр күрҙегеҙ? Иләктә, ишәктә, Кышта ҡарҙы көндә, бөкөҙәр маймылдар күбендә. Өфә ағас лиана, Өфә пальмаларҙан. Өйҙән йыраҡта рәхәт йәшәнегеҙме? Кемдәр менән дуҫлаштығыҙ? Беҙ ағастарҙы һағындыҡ. Сылтырап аҡҡан шишмәне. Оябыҙҙы, ағастарҙы, хатта күрше туғайҙы. Рәхмәт, дуҫтар. Беҙ һеҙҙең өсөн бик шатбыҙ. Әйҙәгеҙ, беҙҙең менән бында бергә булығыҙ. Балалар, ултырығыҙ урындарығыҙға. Балалар, беҙгә байрамды ҡаршы алыу өсөн беҙгә лә бутҡа бешерергә кәрәк. Һәм бутҡа бешерер өсөн өйҙәр буйынса ярма, тоҙ, май йыйырға кәрәк. Бәлки бында беҙгә күстәнәстәр бирерҙәр. Ҡайһылай бында балалар күп. Һаумыһығыҙ, балалар? Һеҙ бында нимә эшләйһегеҙ? Һөйләп ебәрегеҙ әле миңә. Шишмә ағас сытырап, нәфис ҡауҙар шаулашам, йәш тигәнгә сыҡсытам, Конышып алыша. Һай, афарин, улым. Бигерәк матур һөйләп ебәрҙе. Өләсәй, һеҙ беҙгә бутҡа бешерергә ярҙам итәһегеҙме? Ярҙам итәм, әлбиттә. Ә беҙҙең бутҡа тәмле булһын өсөн йырларға һәм күңел асырға кәрәк. Беҙ йырларға һәм бейергә беләбеҙ. Балалар, борон башҡорттар был байрамда бер-береһенә бүләк биргәндәр тинеслар. Данис, әйҙәгеҙ, беҙ ҙә яҙҙы ҡаршылап, бер-беребеҙгә бүләктәр бирәйек. Бирәйекме? Бирәйекме, балалар? Эйе! Ҡарағыҙ әле, минең тирмәмдә бик матур, тылсымлы һандығым бар. Бик матур минең һандығым. Ҡарап күрәйек, бәлки мин һеҙгә лә бүләктәр табырмын. Ҡарағыҙ әле, минең һандығым төбөндә бик матур семәрле яулыҡ ята. Бәлки һеҙгә кәрәгер. Кәрәгер бит, дуҫтар. Балалар. Яулыҡҡа йыйына. Ул беҙҙең байрамды боҙорға теләй микән? Ай, юҡ, был йылы ямғыр. Ул беҙҙең менән уйнарға теләй. Әйҙә, матур итеп күңел асып алайыҡ әле. Тимур улы, Рамазан улы. Әйҙәгеҙ, бергәләп күңел асайыҡ. Ай, афарин да! Әйҙәгеҙ, урындарға үтәйек. Бигерәк матур күңел асты. Тимур улы, Тимур улы, Рамазан улы, Рамазан улы. Ә беҙ тынысландыҡ, балалар. Тимур, Эмиль, тынысландыҡ. Әйҙә, Эмилем, улым, ҡарайыҡ әле. Тағы һандығында минең ниҙәр бар икән? Ошонда минең йөҙөгөм бар ине. Үҙемдә булған икән. Өләсәй булғас, онотоп та киткәнмен. Балалар, әйҙәгеҙ минең йөҙөгөм менән уйын уйнап алайыҡмы? Әйҙә, бергәләп баттыҡ. Бергәләп баттыҡ. Мин йөҙөктө таратып сығам. Кемдә йөҙөк булһа, шуға мин наказ бирәм. Уйынды башланыҡ. Ейәндәрем, үгеҙ йөҙө кемдә? Һеҙҙәме ни? ейәнсәремә бейергә тәҡдим итәм. Әйҙә бейеп күрһәтегеҙ. Ә беҙ ҡул сабайыҡ, балалар. Ай, афариндар, афариндар, Рафаэль улым менән Аделина ейәнсәрем. Уйынды дауам итәбеҙ. Тынысланды. Үгеҙ йөҙөк кемдә? Кемдә икән үгеҙ йөҙөк? Кемдә йөҙөк ҡалды? Күрһәтегеҙ әле миңә. Сығығыҙ, кемдә йөҙөк? Кемгә ҡалдым икән мин? Эмиль улым менән Денислав улым да сығайыҡ уртаға. Ә мин был ейәндәремә шиғыр ятларға тәҡдим итәм. Кояш көлөп тора беҙгә, уйлар шаулана, Йылғаларҙан йөҙҙәр аға, диңгеҙ янына. Ай, афариндар, уйынды дауам итәйек. Ә миңә йөҙөктө тапшыр. Өләсәй баш, онотоп та киткән, үҙемә таба һалып та алғанмын. Әйҙә, уйынды дауам итәбеҙ. Үгеҙ йөҙөк кемдә? Ай, афарин, Руслана ҡыҙым менән Самир улым да. Ә был ейәндәремә мин йырларға тәҡдим итәм. Ә беҙ ҡул сабайыҡ. Ай, афариндар. Ә хәҙер уйындарға үтәйек. Бик матур итеп аҡтарып сыҡтыҡ был уйынды. Уйындарға үтәйек. Эмиль улым, Тимур улым, әйҙә миңә ярҙам итегеҙ әле. Ярҙам итегеҙ. Тағы минең һандығымда ниҙәр бар? Мына ниндәй семәрле ҡалаҡтарым бар, Эмиль улым. Амин улым, урындарға үтәбеҙ. Тимур улым, ҡарағыҙ әле. Әйҙәгеҙ беҙгә ҡалаҡтар менән уйнап күрһәтегеҙ. Кемдәр мине ҡалаҡтар менән уйнап күрһәтә? Үтегеҙ. Тағы ла ниндәй бүләктәрем бар икән? Ейәндәрем, әйҙәгеҙ әле ҡарайыҡ әле. Ниндәй түбәтәй? Әйҙәгеҙ бергәләшеп хәҙер түбәтәй уйын уйнап күрһәтегеҙ миңә. Балалар. Түбәтәйҙе түңәрәк буйлап ебәреп, кем дә туҡтап ҡала, шул сығып үҙенең һөнәрен күрһәтә. Рамазан улым да, Рамазан, сыҡ. Үҙеңдең түбәтәйеңде сисеп тор. Бир миңә, улым, бир миңә, улым. Ай, афарин. Афарин, улым, афарин. Түбәтәйҙе уйынды дауам итәйек. Альбина ҡыҙым да, Альбина ҡыҙым бейеп күрһәтһен беҙгә. Афарин, ҡыҙым, афарин, ҡыҙым. Бигерәк матур бейей ҙә, йырлай ҙа беләһегеҙ. Күңел асты. Ә хәҙер урындарға ултырайыҡ инде. Урындар матурлап үтте. Ә Эмиль улым минең менән ҡалһын, Тимур улым урынына ултырһын. Еңсәрҙәрем, тағын бер бүләгем бар. Ул тирмә эсендә һаҡлана. Һеҙ көтөп тороғоҙ, мин ҡарап киләйем әле. Бына ҡарағыҙ әле, балалар, ниндәй һеҙгә минең бүләгем бар. Был башҡорт халҡының, Рафаэль улым, музыка ҡоралы, думбыра тип атала. Әйҙәгеҙ бергәләп думбыраны ҡабатлайыҡ. Думбыра. Йырҙа бит кешенең күңеле. Ә миңә ҡыҙҙарым бейеп күрһәтмәҫ микән? Әле мин дә йыр йырлап ебәрәйем. Бәлки ҡыҙҙарым да бейергә төшөр. Әйҙәгеҙ, өләсәй, йырлаған тыңлайыҡ, балалар. Шәл бәйләнем, шәл бәйләнем, шәл бәйләнем, шәл бәйләнем, шәлем түңәрәк түгел дә, шәлем түңәрәк түгел. Әнә гидер, гинә гидер, гинә гинә. Балалар, ә мин бутҡа бешкәнен ҡарап киләйем, йәме? Бигерәк тәмле бутҡа килеп сыға былай булғас беҙ. Урындан бөттөк. Утырғысын да алып ҡалғандар. Хәҙер бит ҡыҙына. Ә мин бутҡа бешкәнен ҡарап киләйем, балалар. Ярай, өләсәй. Балалар, элек башҡорт халҡы ағастарға таҫмалар бәйләп теләктәр теләгәндәр. Әйҙәгеҙ, беҙ ҙә ошо йоланы иҫкә төшөрөп, теләктәребеҙҙе теләп алайыҡ. Әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар, килегеҙ миңә яҡыныраҡ. Теләктәребеҙҙе теләгеҙ, яңғырҙар булмаһын, һуғыштар булмаһын, илдәр тыныс булһын, ҡояш яҡтырһын. Теләктәрегеҙҙе теләгеҙ. Ҡоштар һайраһын, хайуандар үлмәһен, донъябыҙ тыныс булһын. Афарин. Ултырығыҙ. Малайлар, килегеҙ яҡыныраҡ. Теләктәрегеҙҙе теләгеҙ. Йәшел үләндәр үҫһен. Донъябыҙ матур булһын. Илебеҙ тыныс булһын. Ата-әсәйҙәр иҫән булһын. Теләнегеҙме теләктәрегеҙҙе? Афариндар, кем теләктәрен теләп бәйләгән тасмалар урындарығыҙға ултырһағыҙ. Ултырығыҙ урындарығыҙға. Афариндар, малайлар, ҡыҙҙар, беҙ теләктәребеҙҙе теләп тасмаларыбыҙҙы бәйләнек. Балалар, ҡарағыҙ әле, минең бутҡам беште. Ике ҡулым беште. Бына ҡарағыҙ әле. Ай, тәмле. Бына тәмле еткә ҡалды. Бигерәк хуш еҫле минең бутҡа. Бына бик тәмле бутҡа бешерҙем мин һеҙгә. Бик тәмле, бик тәмле. Бигерәк тәмле. Бергәләп матур итеп бутҡаны ашарбыҙ. Рәхмәт һеҙгә, өләсәй. Хәҙер балалар бергәләшеп бутҡаны ашарбыҙ, йәме? Сап һауаға сыҡҡанда бутҡа ашағас, мотлаҡ ҡоштарға ла алып сығырбыҙ, балалар. Рәхмәт һеҙгә. Мин һеҙҙең барғанда булғаныма бик шатмын. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ, һау булығыҙ, балалар. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Хәҙер, балалар, беҙгә өләсәй шундай тәмле бутҡа бешереп китте. Хәҙер бергәләшеп ашайбыҙ. Әйҙәгеҙ, ошоноң менән беҙҙең байрамыбыҙ тамам. Теләктәребеҙ тормошҡа ашһын, беҙҙең бөгөнгө теләгән теләктәребеҙ. Амин. Балалар. На общее фото можно?